Tere õhtust, sõbrad! Kes meist ei igatseks kogeda mingit osa elava Jumalaga, kuulda ta häält, saada selgeid ohjeid ükskõik milleks. Täna olime me Seiaga mõlemad selle tunnistajaks. Keskpäeval sõites poodi helises ootamatult sõidu peal autost telefon. Kui ma küünitasin seda taskust võtma, siis kõne katkes. Ulatasin telefoni Seiale, kes vaataks, et kes helistas või mida iganes. Ta hakkas seda kontrollima. Pilt oli nutitelefoni eest läinud. Ja siis avanes Piibelneti lehekülg. Peab tunnistama, et me ei olnud juba nädalaid, võib-olla isegi üle 6 aja avanud seda äppi. See on üks paljudest äppidest. Ta on täiesti eraldi lehel. Selleks tuleb sõlmitseda, nii-öelda rullida ekraani, et otsida üles see äpp, see aktiveerida ja sealt siis tellida endale midagi nii, nagu Piibelneti äpp töötab. Kuid nüüd, nagu telefon see kätte oli jõudnud, ta võttis ja avanes tekst. See on nüüd teise telefoni pealt. Ta ei ole praegu näha. See on see sama tekst. Ja ma loen selle ette, sest see oli jahmatav. Ma peatasin momentaalselt auto, tõmbasin tee äärde ja lugesin selle teksti. Ja nüüd saad sinagi sellest osa. Jesaja, see on Vana Testament. Jesaja raamat, 34. peatükk. Jumal karistab rahvaid. Rahvad, astuge ligi. Kuulma ja rahvaõimud, pange tähele. Kuulgu maa ja need, kes seda täidavad. Maailm ja kõik, kes seal võrsuvad. Sest issandal on raev kõigi rahvaste ja viha kõigi nende väehulkade vastu. Ta on pannud need vande alla. Ta on andnud need tapetavaiks. Kes neist maha lüüakse, visatakse ära. Nende laipadest tõuseb lehk. Nende verest nõretavad ja nii edasi. See on Jumala sõna. Sellega on kõik öeldud. Me kõik kasutame nutitelefone ja me teame, et nad on küllaltki täpsed seadmed, kus anomaaliaid esineb väga harva. Tänane kogetud teema on rohkem kui anomaalia. Pealkiri Jesaja 34. Jumal karistab rahvaid.